Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no rov qab mas kev tus npua teb ntag na. Hnub no peb tuaj txiav qeb, peb tuaj ntaus qeb saum teb ces lawv li aub raws npua teb los dhia ncaj peb os. Ces peb tuaj tua laib. Hnub no tau hauj lwm tiag tiag na. Peb txiav qeb ces aub raws npua teb los tiv ntawm ntug teb na. Hnub no haib tiag tiag, cov aub no leej twg li tsis paub na, tab sis yog peb cov kwv tij Hmoob li thiab. Lawv tuaj raws pem roob ces thiaj los ces. Muaj pob ntseg noj tav li os. Noj qia ntsej no. Tus no maum, haib tiag tiag. Tua peb phom nkaus na. Tua tab phom cov nti tua xwb. Tsis paub tias yog leej twg tuaj caum, caum kom tus tij laug lawv mus hu leej twg. Cov tuaj caum no ces tuaj faib ib leeg nruab nrab na, lawv caum peb tua na. Tab sis yog tsis muaj peb ces lawv kuj tsis tau noj thiab os. Peb pab tua xwb tab sis. Tsis loj no tus no, txog ob leeg ev xwb. Xwb dais qhuav uas tsis loj xwb, yog loj thiab mas ntshe peb vam kam lais xwb. Kuj yog hmoov zoo kawg li thiab na. Tuaj ntaus qeb yuav tsaus ntuj. Sij hawm no yog lub 7, tib 7 yom, tib 7 lub 10 hli yom, tib 7 lub 10 hli. Lub 10 hli xyoo 2021 no ntag. Peb tuaj ntaus qeb teb no ces lawv tuaj mus caum qhov twg thiaj los tsis paub li. Thiaj los tiv ntawm peb ntug teb no ces qhov li peb nqa phom tseem yeej thiab ces peb kuj tua tau na. Peb tsis paub tau pum leej twg li. Lawv puas tuaj? Kwv kwv pem tuaj. Ib txhia tuaj tua, pab kuv tus tij laug zaum tag los peb tuaj tua no thiab na. Haib tiag tiag. No, cov nais phas lawv dhia los txog na no. Zaum no lawv cov nais phas dhia los txog na. No ces peb npaj phais seb ua li cas xwb na. Phais kiag no ev xwb. Los yog nej seb puas nquag cab no, muaj ntsis ntxhov na, ua teb tag niag phooj ywg tsuam. Cov nais phas los txog. Nej peb leeg xwb os. Qhov no mas kuv twb tua ib phom los thiaj dhia los tid no. Tuaj nrad tuaj, tua ib phom tod thiaj dhia tod los tid. Pom kev mas tsis nrov no. Pom kev mas keb tag no mas. Hais ntawd cov niag kuv nqa phom tsuag dej nas koj no. Zoo nkaus thaum lawv twb tua na. Cov lawv sij tuaj tuaj caum xo nraim xwb. Thaum tod tid, tid tab mas aub tsis loo, ob tug tus no tus tod raws sab tod, phais kiag, raws los tid kiag saum ib tsaus ib teg. Sij hawm zoo tas tas li. Kuv yeej hnov teb tab mas nyob pem roob pheej tos ib nyuag los pem no. Txog ntua no, tus no dhia los txog ntua thiab. Thaum dhia los, tsawb tab mas nyob nyob tau ob kam xuav ua tias ua dhia kiag no, dhia kiag na qeeb. Tau dhia los pem roob pem no dhia los tas laij pem txoj kev. Ua dhia los, ua dhia los tab mas qeeb tsuag lawm thiab dhau kiag lawm, kuv los tas laij cov aub xwb. Ua cas xav kuv ntsis yuav dhia sab tom lawv teb kab, dhia nqa phom tuaj no los tshwm ntawm lawv hem dhia los nram no. Yuav los tshwm ntawm tus teb lawv qw. Yog kev dua dua mas dhia los tas laij tab kev pab mam li los. Peb los mas hab nce toj xwb, ntawd nyuam mas sab tib teg. Ntuj los nqes saum no tab mas tsheb pom. Thaum no plaj qw qw tim koj ntag yom. Twb nrov pag tau aub tom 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 tsis hnov nrov li, kuv thiaj li kam qw kam qw. Hais tias no, kuv twb muaj tsis ntseeg kawg tab sis tsis rog maus ne. Coj me nyuam no, tsis pom cov me nyuam cas ne, tsis yog tus uas coj pab me nyuam cas ne. Tus no tsis tau muaj me nyuam. Tsis tau muaj me nyuam. Tus sij los no peb daim qeb no mas ib tug maum loj tus no coj ib pab me nyuam muaj li peb plaub tug. Tus neeg loj li tod suab los tsis ne. Tab tom ntsaws hnyuv no yom. Cia dej no, aub caum npua los tiv kiag ntawm no no na. Tiv kiag ntawm lub pas dej ntawm no. Wb tuaj saum no tua no na. Tuaj kiag saum no tua. Nyob saum qhov tus xyoob saum no tua kiag xwb no ze ze xwb. Tseem ntsaws hnyuv. Tab tom muab hlais ev ntawm tsev teb ntag. Cov mus teb dub no tsis tshua rog, pluav pluav mus teb dub no. Tom hlais npab ev no. Kuv kuj mus hlais peb yav, hlais taub hau thiab. Muab txiav ob yag. Ob thaub mus nrad thiab nej tsib leeg yom? Rau leej os? Xya leej os? Xya leej, xya leej ces ua noj ces txaus noj xwb li. Cov puas muaj 10 lus nqaij mas tus mus teb no. Ib lub hnab npam lus xwb, tau kawm, yog pem yog pua. Ua, tau tub kawm. Ntej pem no. Npaj tsev, lawv mam los lawv qab. Tuaj saum no tuaj na. Npaj los mus saum teb tso. Hmoov zoo kawg nkaus li hnub no, lawv tsom mus teb los ze peb ces peb tuaj pab lawv tua. Ces faib ib leeg me ntsis na. Ib leeg yuav me ntsis, lawv kuj ob peb leeg coob kawg thiab, xya tus thiab, xya leej thiab ces kuv thiab kuv tij laug wb ob leeg tuaj thiab ces peb cuaj leeg nkaus na. Muab faib nqaij los ces ib leeg tau ib ob lus xwb. Tus npua teb los tsis loj pes tsawg thiab yom, ces txaus noj xwb na. Thov kev rau. Kev dab ntsis los los thiaj zoo los yom. Thov kev rau. Peb tuaj txiav qaib ntawm no. Peb tuaj txiav qaib no yom. Lawv tsom muaj teb puag tim roob tim no thiaj los na. Tab tom ntaus qaib ntawm no. Peb tuaj ntaus qaib qhov no yom. Muaj teb dhia, muaj teb dhia tim no los, dhia tim lub roob, lub roob ntse ntse tim no dhia los na. Dhia los pem roob pem no, ces los ntawm kwj ha ntawm no, ces los kiag ntawm ntug teb ntawm tsob xyoob no ntag na. Ces lawv nyob peb nyob no ces peb thaiv peb qw ces muaj teb dhia no kwj ha hauv no los nram no yom. Ib pliag lawv ev los no, txoj kev los tom no ib pliag. Nais phas los ev kiag nqaij los ntag. Ev nram teb nrad, nej cov lawv twb nqa. Ev kiag nram, tshuav yav taub hau yom, yav pob tw los no. Los ces pais xwb kaj. Ev nqaij los. Nyob no tag kis los pem no xav tias yuav dhia qhov dawm no, tod los txog pem no nqes pem no los thiab. Txog ntawm hav pos xyoob no tiag, txog kiag ntawm hav pos xyoob no. Hmoov zoo, hmoov zoo. Sib faib noj. Faib mus teb faib nqaij tas. Tua ces tau lub pob tsaig no, tau ci ci nplaig no noj ntag na. Ntxim qab ntag. Me me. Tab tom ua. Nqaij no ntag, ntxim qab. Tag los no mas yog tom hav zoov, zaum no mas yog hauv tsev na. No, tos cov plab hnyuv rau hauv no thiab. Sab kiag na, ces kuj ntxim qab heev. Qab kawg na. No npaj noj mov xwb li no xwb. Muab txha koj, nqaij ntau ntau, koj tsis pom. Faib ces yuav tiag. Hnub no nqa kiag tau npua teb thiab nplaig npua teb tuaj ci ua su no na. Npua roj txhi dab rhaub no xwb ntxim qab tiag tiag. No mas peb tua ces hnub no nqa kiag tau npua teb tuaj ci ua su pem teb no ntag na. Ntxim qab kawg kiag li. Li no xwb mas thiaj muaj zog tuaj ua teb os. Tuaj ua teb ces npua teb los thawj ces tau nqa npua teb noj. Tau npua teb nrog roj. Hnub no ob hnub no tshav ntuj na. Tab ua laib cov nqaij hauv no. Cov nqaij no, nqaij ntshiv yom. Tam no tab tom txhiab dab rhaub tam no ib pliag ces peb noj su xwb na. Ntxuav. Nram rhuav lawm. Ntxim qab tiag tiag. Tej zaum peb siav thiab no. Nag hmo ces peb tuaj ua teb pem, thaj teb pem no, tshav ntuj nrig xwb. Sab no ces yog mus rau sab Nyab Laj na. No yog nyob rau sab xeev Hoob Xab Lis yom, nyob rau yav qaum teb, kwj ciam Nyab Laj thiab kwj ciam Suav yom. No xwb tsis peb yog noj rau. Ci kiag tau npua teb coj los tso kiag no, npaj noj su. Ntxim qab tiag. Tsis ntxim qab xwb, qab tshaj plaws li roj kiag na. Tuaj su teb, tuaj noj su na. Hnub no ces ntaus qeb tiav ces tag kis tsis tuaj lawm. Ntxim qab tiag tiag, saib sawv daws. Tej no xwb, yuav noj mov tso. Tsam ib pliag kuv tau tsawg thiab ces.